Suve jooksul on Eesti avalikkuses tõusnud debatt teemal kultuur ja kõrgkultuur. Kas me peaksime neid eristama ja kui me neid eristame, siis mis moodi seda teha? Milline on teie seisukoht selles küsimuses? No minu seisukoht selles mõttes lihtne, et ilu on vaataja silmades. Et esiteks muidugi hakata lahterdama, et kultuuri jagada kõrgkultuuriks, keskmiseks kultuuriks ja madalaks kultuuriks, eks iga üks võib oma mõtteharjutustes seda üritada teha, milleks võib inimesele palju jõudu soovida, aga missugust metoodikat selleks kasutatavad, seda mina küll ei oska öelda. Vähemalt ei ole minul õnnestunud maailmas ühtegi sellist metoodikat üles leida, mis vett peaks. Aga mida siis teha? Mitte midagi teha. Selles mõttes, et kultuur on kogu inimtegevuse valdkond. See hõlmab endas kõike meie käitumist, meie toitumisharjumusi, meie suhtumisi, asjadesse väärtushinnanguid, tõekspidamisi, uskumusi, mida iganes. Ja nüüd hakata seal eraldi lahterdama, mis on siis kõrgkultuur ja mis vähem kõrgkultuur on minu mõelest üsna lootusetu ettevõtmine. Muidugi meil on ju olemas kõrgesti koolitatud inimesed, kes oskavad öelda, mis on tehtud hästi ja mis mitte, aga see hinnang on täpselt samamoodi, alati subjektiivne. Aga veel eriti veel näiteks, ma tean ju, et see debatt on paljuski muusikute põhjustatud, et öelda, et jazz on vähem väärtuslik kui klassikaline orkestrimuusika, siis ma ei saa kahjuks selliseid arvamusi jagada. Kõik see muidugi mingil moel seotud kultuuri rahastamisega ja eks need, kes räägivad, et rahastamises peab tegema suuri eeliseid kõrgkultuurile, on tihti peale peavad siin silma siis enda poolt viljeldavad kultuuri. Mina siiski olen isiklikult oma elukogemuste ja kõige selle põhjal, mida ma olen elus kogenud. Ikkagi kindlal seisukohale, et kõrgkultuur on ikkagi olemas. Kui te nüüd küsiksite, mis siis nagu eristab seda nii nimetatud kõrgkultuuri, siis mina ei kasutaks muidugi väljendit madalamast kultuurist. Ja samuti ka madal ei ole ju üldse selles mõttes niisugune hinnang. Näiteks madal noot kindlasti ei ole halvem kui kõrge noot. Aga võib-olla siis kõrgkultuuri eristab siis ütleme kas meelelahutustööstusest või massikultuurist või ükskõik, kuidas seda siis nimetada. Kunstiväärtus. Ja kunstiväärtust muidugi kui sellist on ka väga raske sõnastada, seda juba üritasid teha Sokrates, Platon, hiljem Hegel, Heidegger, kuni tänapäevani välja. Ja nüüd kui tõesti lihtsalt öelda siis, et mitte kellegi hingekeeli kuidagi alusalt puudutada, näiteks maailma kirjandusest tuua selline paralleel, et näiteks minu lemmik kirjanik Agatha Christie, kelle kõiki teoseid ma olen kindlasti lugenud ja mõnda ka mitu korda, ja näiteks Thomas Mann. Tõepoolest see kõik on ju kirjandus, aga kui nüüd küsida, milline looming, kumma looming neist omab kõrget kunstiväärtust, siis kahtlemata enamuse inimeste arvates omab seda Thomas Manni looming ja nii kurb, kui see ei ole, tuleb tunnistada, et Agatha Christie teoste kunstiväärtus on, võib-olla sellest ei ole mõtet rääkida. Kultuuripoliitikud on väljendanud sellist kerget abitust, et isegi kui meil on selline hierarhia kunstilise väärtusega kultuuri ja muu kultuuri vahel, et väga raske on poliitikas seda kõike kehastada või luua mingisugust struktuuri, et see ka poliitikas väljenduks. Ja see jääbki väga raskeks ja ma ütleksin, et isegi võib olla mõnes mõttes võimatuks. Siin ikkagi jälle mängib nüüd rolli igasele otsustava inimese vaimne tase. Tema haridus, tema kokkupuude kultuuriga, tema kõik see, mida ta elus on teinud. Ja see kahtlemata mängib siis rolli, kui ta hakkab neid otsuseid langetama, millele anda siis raha, millele mitte anda raha.